Ҫуллахи вӑхӑтра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн кашни кун шутра пулин те предприяти ертӳҫисенчен тата фермерсенчен чылайӑшӗ паян уй кунне ҫитсе килчӗ. Малашне епле ӗҫлесен аванрах, мӗн акса тусан тупӑшлӑрах, ҫакна 100 ҫыннин халех палӑртса хумалла. Уй кунӗнче вара ҫӗнӗ вӑрлӑхсемпе те, техникӑпа та, технологисемпе те паллашма май пулчӗ. Красноуфимский 11 сортлӑ пӑрҫа вӑтамран пӗр гектартан 15 центнер тухӑҫ парать. Дударь вара вӑтамран 21 центнер. Анчах пӗрремӗшӗ пахалӑхӗпе самай ирттерет теҫҫӗ. Ҫак тата тыр-пул ытти сорчӗсем мӗнле ҫитӗннине наукӑпа тӗпчев институчӗн хирӗсенче курма пулать. Хир кунне килнисене вӗсем пирки тӗплӗ каласа параҫҫӗ кунта. Михаил Игнатьев паян пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх акни пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Элита тата суперэлита тухӑҫӗ те пысӑкрах. Технологие ҫирӗп пӑхӑнсан чир-чӗре те, ҫанталӑк ҫитменлӗхӗсене те парӑнмасть вӑл. Кунтах техника туса кӑларакансем хӑйсен комбайнӗсемпе, тракторӗсемпе тата оборудованипе паллаштараҫҫӗ. Ку кураврана тытса пӑхма та, ларса хак пама та, ӗҫре тӗрӗслеме те юрать. 30-мӗш июньччен ҫак агрегат паянхи куна пирӗн уйӑрса 3000 гектар обработка турӗ. Ҫак агрегат ҫинче паянхи куна опрыскиватель тӑрать, кирпӗчсем сапмалли, тырсене листовой апат памалли. Унсӑр пуҫне унӑн удобрени сапмалли агрегат пур. Объем бункерӗ унӑн 2 тонна, 2 тонна тӑрать. Ширина разбрасыватель сапаканни 24 метр таран сапать. Ҫак техникӑпала эпир шутлатпӑр. Юр кайса пӗтнӗ-пӗтменех ӗҫлеме пуҫлама пултаратпӑр тесе юр ларайччен. Им-ҫам, удобрени, вӑрлӑх ҫитес ака валли плансем тума та юрать. Ял хуҫалӑхне аталантарма мӗн кирли йӑлтах пур кунта. Михаил Игнатьев кунта ҫӗнӗлӗхсемпе паллашнисӗр пуҫне кашни хуҫалӑх хӑй ӗҫне танлаштарса хак пама пултарнине те палӑртрӗ. Кризис пулнине пӑхмасӑр бюджетран ял хуҫалӑхӗ валли уйӑракан пай чакмасть. Кӑҫал 215 миллиард тенкӗ пухса хунӑ пулсан ҫитес ҫул валли 237. Анчах патшалӑх пулӑшӑвне чи малтанах тухӑҫлӑ ӗҫлекен хуҫалӑхсем илме пултараҫҫӗ. Санкцисене ҫитес ҫулччен тӑснӑ. Аграрисен хӑйсен таварне сутас тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем ҫук. Вӗсен хӑйсен ӗҫӗшӗн тивӗҫлӗ хак палӑртса суту-илӳ валли ҫӗнӗ вырӑнсем ҫӗнсе илмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.